Happy New Year. Asenoki pa tenüngsanga ken kar tena atade. Ni asenok ajak tenüng nung, ojang adagi sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, küm tasen nai agütsüogo, taküm tajung agütsü nung ne tenüng asanger. Mapang tatsüka, ano yangi ne ken atena, na tushidang, onok nisung shia temoatsü angutsü nai moaja lenania. Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungba ama sa. Amen. Ken züngdangba 81, hymn number 81. Ken züngdangba 167. Hymn number 167. Tsüngdangba 478. 178. Ken tsüngdangba 434. Hymn number 434. Teimla O. Asenoki ano ken ka tendi, ken züngdangba 222. Hymn number 222. Tsüngremi moajang. Choirtem, praise and worship anir dang kanga pelar, Tsüngremi moajang. Ajak dangi küm tasen salem arogo ajanga nenok dangi bener arutsür. Küm tasen bijong monger ajak Tsüngremi moajangma. Nüngdaker metetdaktsüdi. Asenok tanela nung mesütsü asoshi kaket ka adoka lir. Iba kaket ya Lenchit Nir ta kaketji lir. Arogo staff temi kanga dang meranga dang, tanaburtemi zülua adokogo, küm talangka nungi merangdangba tang ya adokteter. Anungji shirnoki mapang agüja iba kaket adokogo, arogoi kanga dang pelaba arogo staff shirnoki adok pelaba metetdaktsür. Iba kaket ya Tsüngrem o tarok akok tashi bushia yangi zülokja lir. Anogotem den apet, anungji tanü nungi zünga aotsübaji kibong tekülem nung aonung shia amshitsü. Anungji nenoki iba ya miss masü züngra bangla Tsüngrem o nung kanga dang aintsü. Laishirtemi akokba tashi agi laishiba tarokba benarua rateta ya mapangin tokadang metemdanga dang zülutsü lir. Anungji ya azüngdangji na commentary ya züngra masü aji. Laishiba taroktem angatettsü. Mapang sürtemi kibong shia lemiyong arutsü. Anungji sarasadema dang pela shishia agizüka azüngtsü, aser küm piyonga iba tashi nung nenok jajatsü. Asenok lokti sarasademji 3rd January, January 3, anepdang 7 nungi 10 baji tashi, Tsüngrem nung tenüngsang agütsüba aser küm piyonga atema Tsüngrem nung tashi mishiba sarasadem anogo alitsü. 7 nungi 10. Aser ano January 4ji lanurtem asoshi Prayer and Healing Ministry ajanga kümshia iba ya ayonga yur, anungji lanurtem aok tashi parnok bushiteba yokang. Parnok küm piyong lia aotsü asoshi, parnok asen den teti malitsü, bendang lima tesem balala aotsü. Aser iba mapang nung parnoka sarasadem tajung ka, parnoki mulungba ka, yangi Tsüngrem tezükertem den lemsar ibaji kur benarubaji kanga dang tongtibang lir. Tasü ita dang parnoka iba tashi nungji aotsü. Anungji lanurtem 7 baji nungi tenzüka ibaji agitsü aodang 4 Honibar anogo asütsü, parnok ajak yokang taji metetdaktsür. Külemi tenüngsang agütsüba sarasadem ka agidi. Ni Tsüngrem o ka züngdi, aser iba sülen asenok ajak külemi dang shilem agia sarasademtsü. Tsüngremi küm tasen ka moatsübaji, Kibuba asoshi inyaktsü kishi ka lapoktsüogo ta meteti. Tsüngremi küm tasen ka agütsübaji, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi nenem arishi agütsüba lir. Anungji, koda Tsüngremer anogotemji ketdang asütsü, kanga dang sarasadema dang asenoki iba küm tasen ya welcome sa amshidi. Ni Tsüngrem o ka, Tsüngrem o jagi asenok ajak moaja ni yamai Tsüngrem oji azünger. Züngdangba 6 tekong 24 nungi nisung shia dangi arogoi Tsüngrem tenüng nung iba laishiba ajanga moatsür. Asenok ajak tenüka moalidi. Kibubai na moajang aser neka liang. Kibubai pa tejak nedak yalokjang aser ne dang yimli bilem sayuang. Kibuba ne tejak ne tsütsü meyipdakjang aser ne nem tesünep agüjang. Tsüngrem o ajanga ne taküm, ner kibong, küm piyonga Tsüngremi iba tashi nung moaja aniangma. Külemi dang shilem agia tenüngsang aja sarasademdi ni. Kotak nung aliba tiang Lord Tsüngrem, iba küm tasen asoshi onoki na nem tenüngsang agütsür. Yongya aliba küm, Kibubai benteloktsüogo. Kibuba asoshi inyaktsü anogo tasen ka nai benteloktsüogo. Hallelujah. Praise the Lord. Tsüngrem onoki na tenüngsanger. O Tsüngrem, na koda tulu lir. Iba küm ya tanga kecha atema masü saka Kibuba asoshi tali awawa inyaktepa küm ka asütsü. Kibubai anogo tasen ka nai onok nem benteloktsübaji, nai teinyaba mapa inyaktsü asoshi ta onoki angateter. Onok ajak taküm arishi lia, atema lia, iba küm temoatsüba küm ka asütsü. Ne yimli arung, ne tatemba arung, taküm shia den, kibong shia den, na temoatsüba süang. Anüng ali yanglusang Tsüngrem, na temoatsüba Tsüngrem. Anüng kübok nai ne chirtem, ne yimli nung wazüka tokjang. Arishi anoka agüjang, na tezüktepa küm ka südakjang. Alima tebur ajung, alima jangratem, alima tatsüba, kecha ya nedak amangba meraksatsütsü. Yisu Khrista kü Kibuba ta nangzükba nung, taküm kibong shiai na asoshi kuli agütsülaba küm ka asütsü. Lenmang taküm tia ajak nung jajatettsü Oba nai tashi agüjang, tamang agüjang, taremzük agüjang, temeim agüjang. Tia ajak nung na meimtsü, nedak azüiter takümji alitsü, Kibuba nai yaruyang. Iba January ka anogo, onok koi ka tenzüker, yamaji December, Christmas tashi, Oba nai onok aniangma, jajatsü tashi koama, ani bilem tesüdaktsüma. Tebu Tsüngrem, techir taoji, Tanela Temeshi tenüng nung, ne kiliri, ne nübur moaja sarasademer item ajunga, ne mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi nüburtem ajak moajangma. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Asen tianglur Tsüngrem, aser kümtetdakba Yisu Khrista külemtsü, aser pa nung asangtsü, koda tepenatsü, aser jangratemtsü. Tsüngremi asenok amangba purtem ajak moajangma. Tenüngsang Ken 96 nung yamai ashir. O Kibuba dang ken tasen ka tenlokjang, alima ajaki Kibuba dang tenang. Kibuba dang tenang, pa nung moajang. Anogo shia pa tekümtet indang shiang. Kin rongnung pa sentsüwangshi, nübur ajak rongnung pa tesüngmangtsü mapatem sangdongang. Kechiaser Kibubaji tulu lir, aser kanga asangtsü tim. Tsüngrem ajak madak pa akümtsübutsüla. Kechiaser tangar kin tsüngremertem ajak süngyangluang, saka Kibubai anüngtemji yanglu. O Kibubaji temeshi sübutsü sübur külemang, alima ajak pa tsüngdang atentenang. Dimapur Ao Baptist Arogo 2025 kümsen omen. Tamendakdak jangja tenzükti. Iba kümsen tekülem sentong nung, sanükertemi anir Yisu Khrista dak amangba purtem koika sentepa lir, aser media teyari ajanga koika iba tekülem sentong nung tendar. Nenok ajak pela kizüker, aser Yisu Khrista temeim salem den kümsen salem abener. Ano ailen senzür kar danga iba tekülem nung tensema lira arogoi na pela agizüker. Tsüngrem tenüng nung asenok külemi longjemer, pa külemdang, pa tushidang, asenok ajak tanela nung temoatsü angutsü sarasadema iba tekülem sentong nung tendi ta ayongzüker. Tanü onük jembir Reverend Aiwati Pastor Taba, kümsen kenten mapang choir, pianist Mister Moawapang ta alitsü. Tekülem tenzüka telok ajaki shilem agia, ken züngdangba 148, ken züngdangba 148, küm tasen ka tenzüktar. Choir master-i anir, asenok ajak noktaker külemi tendi. Küm tasen ka tenzükta, Oba iba küm ya, na tenzükba mapa nung ne den jajadakja. Teren loka kaba küm, nüngsang periba küm, na onok den atenba, sentsüwangshi tulu kübok tepela nung, ne temeim tekulu metalokba küm ka, tesünep tepela anguba kümsüdakjang, ne meim kuli bener tenzükba küm tasen, temeshiba akümtsü angazükba küm ka, küm tasen ka tenzükta, Oba iba küm ya, ali aser kotak nung ne meyong tang küma. Tarensen ana, sarasademtsü Mrs. R. Atula Jamir. Tang Tsüngremer lenisüba aser temoatsü mishia sarasademtsü mapang agütsür. Sarasademdi. Temeim Oba Tsüngrem, anogo tajung nai moasüba asoshi ne tenüng kanga dang asanger. O temeshi Oba Tsüngrem, taoba küm January ita nungi ne dang sarasadema ataba, Kibuba iba anogo tulu onok nem bener aotsü nung, Hallelujah ta yangi mena aliba ne nüburtem onok ajaki temulungjang ajung agi ne tenüng asanger, na olutsür, na moatsür. O temeshi Tsüngrem, na tatemba onok den tenang ni ta onoki ne dang sarasademer. Küm piyongli arudang, temoatsü balala agi na onok lenani arogo. Zünger mezüngdangtepba temoatsü, arishi ajak dak alaka, Oba tanela temoatsü nai onok nem agütsüba asoshi, kanga dang pelar ni, ne tenüng kanga dang asanger. O yamaji onok arishi tajung bener arutsü ka, temeimba jenti iba lima nungi pilar. O kodaker Oba, adianutem, pai parnoki toktsüba temulung zürep tia nung lir nai parnok nem tesünep aser timla agüjangma. Koda masüba tia nung, sensak tia nung, mokokmin tia nung aser shiranga aliba jentibur, iba tekülem süki arunaka marutepa jenjang nung alidang, Tsüngrem nai parnok nem taochi agüja, onok dang meimba Tsüngrem, iba küm yabo parnoka khuret pongba kümba küm ka asütsü Yisu nungi taochi aginer. O kodaker Oba Tsüngrem, ne temeim aser ne taochi züngdangtsü makok. Alima nung alir sünung, Oba onoki aiben ajashidaktsür. Küm piyongli arudang matoksa meperi, metok meperi, ochi mashiba jenti onoki inyakogo, Tsüngrem nai onok dang taitoker. Ne taochi ma nung nai lenania, iba tashi anir nung ne tenüng asanger. Oba Tsüngrem, yamaji onoki ne tenüng asangtsüsa nai koda moatsür. Oba iba küm ya, na atemba küm ka asütsü, onok kibongtem, kecha kibong ne arogo, ne sülen anidaka nai mulungba ama, ne den jajaba küm ka asütsü Yisu na onok den tenangma. O kodaker Oba Tsüngrem, tanü alima junga nung küm tasen amongta, nüburtemi tai temenen memenatsü. Aser yamaji yur yibong mesüra lendong timtem majirutsü. Tsüngrem nungi taochi aginer, Oba onoki iba sentong tila tenzüka aodang, ano ne taochi aginer, ne Tanela Temeshi onok den atentsü. O Tanela Temeshi na arung aser nai onok moajang. Pesaprong, meimprong, kar dang aliar item ajak Kibubai samatsür. Onoki iba sentong tenzükdang na onok den tenama. Kodaker Tsüngrem, sentong nung shilem agirtem, mendeni anir, ken atener, lai azünger, sangru, aser ano tayongzükba agir, ajaki shilem agidang, Tsüngrem ne taochi, ne temeim maneni lidakja, onok mena lir ajak iba kidang nungi temoatsü ngur aotsü, tongtibangsa ozü sanakeri, ano tamendakta jenjang tenzükti ta, ne o tulu onok dangi bener arudang, Oba iba o jagi küm tepiyong ne chirtem ajok ka ama, million ka ama bener jajaba küm ka asütsü. Yisu len ani ama ta nungi tenzüker iba tekülem matem tashi, ne temeim, ne taochi, temoatsü ma nung nai onok len ani ani ta Yisu ket nung bendanga yuja sarasademer, Oba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tarensen asem, tepela o, Dr. Sako Imchen, tang mapang agütsür. Tamasa, Yisu temeim salem den, iba küm, küm tasen 2025 New Year asenok nem moatsü nung Tsüngrem tenüng asanger, aser ni aser ozü kibong ya iba tepela salem abener. Oda iba anogo tulu nung kü taküm, kecha meyongba taküm kati, yagi tepela o lemsateptsü agütsü nung, programmertemi aser Tsüngremi maongka agütsü nung, pa tenüng sanga, yagi tatsünaka tepela o kü shisatsü yari, temolang agi ni tatsüka asenok den lemsateptsü. Tamasa ni tatsüka sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, onok tesüiba küm, küm peyong yasüng tashi, onok jajar külen, tanü asangsang nung iba küm tasen ka, 2025 küm, onok nem agütsüogo, arishi tasen ka nung anioktsüogo, kanga dang pelar aser ne tenüng asanger. Yagi onok mena lidang, sengjema mena lidang, ni metemsüba takümi tepela o ka lemsadang, ni kechi jembitsüka yokdir, ibaji na nungi dang lidakjang. Temoatsü onok ajak nung moajangma. Yisu tenüng nung mapir, ya ajak Oba, nai mulungba madang sang. Amen. Asenoki odang New Year, New Year benjong, küm tasen benjong, ta 1st January ta asenoki metsüngareta munga aruba ya reprangdangra, ya asenok tamangba Yisu dak amangba nübur idang masü saka yimsü balala ajungai aser mamangertemi ya iba anogo ya kanga dang metsünga pei yimsü yari Yisu dang taoji meshia temenen asenok dak tamajung aliba, temenen mojinger sentong nung aliba ajunga, indoker, mera tasen, aser taküm tasen nung, family ajunga, arogobur ajunga, aser kija taküm ajungai, yamaji tenzüktsü meranger, aser meranga arudar. Ni bilemer tao nung, yasüng koba New Year, New Year atong, kija kibong shiai, sarasademogo, aser parubaji matong tashi, pei menentem, mokokmin metongkoberitem Yisu nem bendanga agüja. Kodang parubaji atong, asenoki temoatsü meshia sarasademokoni ta ni bilemer. Ni Temeshi Lai, 2 Corinthians chapter 5, verses 16 aser 17, yamai azünger. Anungji tang nungibo nisunger shi tebilemba amado nisung kaji onoki mezüngshir. Ken mapangbo nisunger shi tebilemba amado asenoki Khristaji züngshia liasü. Saka tangbo yamaji onoki mezüngshir. Anungji nisung kar Khrista nung lira, paji tasen poktetba, tejembaji süogo ajiang, tasenbaji arogo, or ajak tasen kümogo ta shiner. Küm tasen salem Yisu tenüng nung Khrista kibong aser ajunga nem, ta mangmapur ajunga nem ni ashima tepela New Year salem lemsateper. 2024 küm aser asenoki Yisu nem, Yisu dang pelatsüba aser tenüngsang agütsübaji kanga dang tim. Kechiyong Yisu Tsüngrem aser asen yimli ya, tematiba yimli aser osang tajung nung ajemdaker amanga aruba. Aser Tsüngremji Yisuji ochi aser tajung lir. Tajung ta sürabangla tajung nungji, iba kübok nungji Yisui sayuba yimsü tanela süngjang ajungaji idakji tena lir. Metal, iba jagi tajung anemaji temeneni makoktsü, jungrabangla asenok ochi nung lia aotsü. Asenoki küm peyong 24 küm ta, arishi küm süngdema anir aruba taküm tasen nung aniba. Aser iba küm tasen ka nung anioktsüba asoshi, asenoki Yisuji külemer aser pa dang pelar. Kechiba pelar? Last year 24th January mezüng nungi shir asenok lia arudang, pai kanga dang na alima mapa nung asütsü akok, mesüra theologian background or technical, mesüra na business dang inyaker asütsü akok, mesüli shishilembar ka ano, aser metsümnüba, alu ayimba, business inyakba ajunga nung, takok ma nung, anema lia, oli aruli senzüdang, Tsüngremi timtem lendong tasüba ajunga nungi kümzüka anir aruba asoshi, asenoki Yisu nem kanga pelar ta shidi. Asen dang nungi külemi asenok ayamsü tenzükba 24 January nung, asen dang nungi tajungba Christiantem aika tanü asenok den mali. Parnok Yisu dangi ogo aser Yisu den lir. Asenoki par tanela asoshi sarasadema yaritsü, toktsürba family atema asenoki tepela aser sarasadem nung teti yaritsübaji asenok mapa lir. Iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Ano shir tanela, taküm tanela nung, tatidang aser maksü aika nung metendaktsüba aser itemji atendanga pa taoji nung jata aruba asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang tetushi agüja peladi. Aser asenoki pei nüburtem, amangertem, kiyongkidang kinertem, shir südir saka, kechi kin, kechi jatsüdir saka, temeim nung asenoki lia arogo, aser ano kari danga ibala asenok temulung nung inudaktsüba mintokteti, tatok magütsüteti lirabala asenoki iba küm tasen nung. Aser lia aruba asoshi tenüngsang agütsüdi, aser 25 küm tenzükdang, item ajungaji matokti Yisu dak rangloker ta, jajatsü asoshi asenoki sarasadem nunga yaridi aser lidi. Ano asen arogo taba arogoi mission field, mission lushi balala nung Plain Karbi aser Idu mission min ana tashi yanglua lir. Aser ano iba denji parnok na Yisu osang tajung yimsü memeteti aliba nüburtem dangi item osang tajung sayua asenoki Tsüngrem dangi parnok mulung meyipa arudaktsüba inyakba aruba asenoki ngudar. Iba asoshi Tsüngrem tenüng asanger aser pelar. Ano asenoki sayutetba iba amaji, kenebo asenoki iba süngjang tajungji angutsü, aser asen asoshi ibaji Tsüngrem mapa inyakba tuluba ka asütsü yimla asenoki pela jajatsüla. Ano ibaji nungdang masü saka international mission aser homeland, mesüra domestic aser asen atep nung alirtem nem yamaji dang tesüngmangtsü asenoki mission mapa inyakdar asen arogo pur dang kanga dang pelar aser item ajungaji Tsüngremi inyakba yong, jembiba yong asenokji Tsüngrem nem dang tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tsüngremi asenok taküm tasen den küm tasen ka 2025 moatsüogo. Tsüngrem tenüng asanger. Pelaseta temanga jajatsü Kibubai moatsütsü timla tulu aser pelaseta asen taküm ajunga Tsüngrem dak rangloker timla tasen nung asenok jaja aotsü aji asenok mapa aser asenoki lidi ta ayongzüker. Tatem nung ni nüngtugu kaket zülur kati, quotation ka ni asenok dangi bena aruner. I cried, for I had no shoe. Na? Pa tsüngsem ka raksa doker ma ka maliba ajanga paji jepia lia. Jepia liasü. Saka pai pa ajep anen kodang pai tetsüng maket ka angu. Tsüngremi asenok nem süngbet balala agüja lir. Iba jagi asenoki pa tenüng dang tushitsü, pa jungkai adoka pa kuli asütsüba shi. Asenoki iba temoatsü kechi tia, kechi tensa ka asenok nem moatsü. Asenoki ibaji value ka na, tetezü jenjang ka maket amai dang bilemer. Saka asenok temang nung mokumi na liang, maka maita liang, shirang shibo temang manemia liang, saka item ajunga asoshi Yisu nem dang tenüngsang agüja asenok jajatsüla. Ano, asen ni YouTube ka nungba asen Aor küm tasen wawa mene ka nung, küm tasen nung, küm tasen den mera tasen, New Steps and New Year ta wawa meneji agilesü, aser idakji ni lesson ka angubaji. Oda asenoki ni odang küm tasen dang asenok ibaji dang example sa shir. Kodang tejemba küm sirdir, asenoki tesüngmangtsü meshiteta dang sarasadema, aser Yisu nai mulung madong onokjatsü ja ta aser first step bo ayar küm tasen jagi. Saka second step ba arudangji, tejen temenen tera tila ka danga, idakji peloker ait semer. Tasen nung küm tasen nungji, mera anaji jaja aodangji, lia lia aodangji ka temenen tejen na bener ait, kaibo temeshi nung ait, tenaji meyoktepa jajarji to, jaja dangji asenok aifla toker, aser timba agi tamak jungjagi kokdaktsür. Tasen nung ni ayongzükba, ayongzüknübaji. Tanü iba küm 2025 kümi asenok ayar asünungji, aita lir asünungji, asenoki tejen temenentem kechisa asen dak liasü yimya liba lir nung, jembishina nung, aser aji ajem nung, item ajungaji indoker rang, tasen, tasenba, tasen New Year ka nungji, asenok timla tasen, tenangzükba tasen, tamen taktak jangja tenzüktsü. Aser, asenoki last year, December last Sunday week nung, kanga dang jangratema, nükmen atema jembi angazüka arogo. Tesüngmangtsü asenok ajunga temoatsünger. Ano yasenga mulungtet tulu, mulungtet, temulung lemtetba tulu, Tsüngremji asen temulung tetba tulu lir. Yagi Haggai, tejenlai Haggai 1 verse 5 nung ni iba words ba ya kanga dang, student mapang nungi iba ya kanga dang meima lia aruba ibaji, consider your ways, na? Ne lenmang bilemdangang. Ya English nungbo individual sa na, consider your ways ta shia lir. Saka Ao nungji süra aji dangra bangla, nenok lenmangtem bilemdangang. Aji nenokjibo ajunga dang ashir, yimertem, arogo purtem, kechi society sang ajunga dang ashir saka, yagi English nung shia alibaji, ne lenmang bilemdangang, consider your ways. Anungji, asenoki taküm küm ya, nükjidonga kanga dang, tamendakdak junga tenzükti. Ta iba nükjidong yur timla tasen, taküm tasen, mera tasen nung, iba küm jajatsü aser next year, 2026, küm tasenba New Year jia asenok ajungai yongya süda ajurtsü tashi meshia jajadi ta iba o tatsüka asenok den ayongzüker. Kanga dang pelar. Tarensen pezü, temeja ken Miss Ainla Jamir, tang mapang agütsür. Küm aser anogo temsitemer, yashi indang bilemdangra. Tsüngrem taoji indang bilemteter, asüng indang bilemdangra. Pai asenok awabangtsü, tebilemba tasen, temulungtetba tajung, asen mulung nung rizüngti. Pai mulungba ama tanga litsü jangrati, Kibur sentong nung tangrang luker. Pa tsüngsen nung jajati, pa tsüngsen nung jajati. Yipru mopung balala arutsü, asen tamang anokshitsü. Maka maitimtem agi semdangtsü, saka pa dak amendakra. Pai asenok awabangtsü, tebilemba tasen, temulungtetba tajung, asen mulung teti. Pai mulungba ama tanga litsü jangrati. Kibur sentong nung tang rangloker. Pa tsüngsü nung jajati. Pa tsüngsü nung jajati. Tebilemba tasen, temulung tetba tajung, asen mulung nung rizüngti. Pai mulungba ama tanga litsü jangrati. Kibur sentong nung tang rangloker. Pa tsüngsü nung jajati. Pa tsüngsü nung jajati. Thank you. Tarensen 5, Langzütepa azüngba kümsen. Osang tajung ken kaket, number 17, küm tasen. Osang tajung kaket, number 17. Mezüngbubaji ni azüngtsü, aser tanabubaji teloki azüngtsü. Ta asenok ajaki shilem akia züngdi. Ajiang, taoba mapatem ataloka arua lir, aser ni mapa tasen metetdaktsür. Itemji matokdang yongi ni nenok dang item indang ashir. Ajiang, ni mapa tasen ka inyaktsü. Tanga aji temai atoktsü. Aji nai majiteter no? Kechiyong anüng tasen aser alima tasen, koba ni yangludagi, kü madang maneni alitsü ta Kibubai ashir. Nenok temulung nung tasen küma, nisung tasen, shiba Tsüngrem mesükba nung ochiba, tajungba, aser temeshiba nung yangluogo, aji semokang. Aser chuba menden nung amenbai ashi, ajiang, ni ajak tasen yanglur, ano pai ashir, züluang, kechiyong item o amangtsü aser ochi lir. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Tarensen 6, Kümsen Sangro, Mr. Lipok Senep, aser Miss Renemkala dang tena nem mapang lapoktsür. Tamentakdak jangja tenzükti. Tejen tasen melentep kümsen salem. Kümsen arogo, ano kümsen arutsü. ken tena pelatepa benzür ora ana, Kümsen akümlir temoatsü züngdanga jajadi. Tamen taktak jangja tenzükdi, Kümsen senti tenüng koda temnungratsü. Arishi tatsüba akümer ya asangsang, südaker süksün ama tenük masüpshidang, akümlir wadang mapang tataktetdang. Tamen taktak jangja tenzükdi, akümlir talen ya api ka dang, Kümsen taküm tasen, tamang kümkümshir, Khrista ajanga nüji, aser yimjung sempet, kin ajak dang tekümtet kuli südi. Tamen taktak jangja tenzükdi, atangji Khrista nung tasen poktetba taküm, tejakleni apusüdi, lanlia kilir tajung shibasa asütsü, Tsüngrem den noktakdi, takok angutsü. Tamen taktak jangja tenzükdi, Kümsen nükrang. Khrista asen kimong tamen taktak lungma nung, akümli wadang tongtettsü metsü metemshir, akanga lunga ameti, kotak Tsüngrem teka nung, alizüng atongdang chubar kima benjong tulu alitsü. Kanga pelar. Tarensen tenet, lokti temoatsü meshiba sarasadem. Asenok ajaki temoatsü akiner. Aser ni amanger, asenok kecha taküm, kibong, apu ani, Tsüngrem den tenangzüktep tasen, aser temoatsü meshia sarasademer alitsü. Tanü nungi tenzüker iba küm tasen jaja aodang, na inyakba menden, tetsü ka, tebu ka, pei kibong asoshi teinyaktsü mapa, sorkar menden nung teinyaktsü mapa asütsü akok. Lanurtem kaket shisatsü bushiba aser pei taküm jenjang tajungba aotsü asoshi maparen bushiba asütsü akok. Mesüra lokti aser arogo teinyaktsü mapa asütsü akok. Na koba mapa inyaker, na koba menden nung lir. Iba mapaji merükteta takok ngua inyakba küm ka asütsü. Asenoki Tsüngrem dang lenisüba aser pa temoatsü meshia sarasademdi. Iba küm asen taküm kibong ano temoatsüba asütsü asoshi asenoki tejenba sübutsütemji melendi, aser tasen sübutsü ka, ajemaluba aser tashi angaba sübutsüji sübudi. Kechiaser Tazüngkünem 28:1 aser 2 nung yamai asenoki shia angur. Ni tanü nenok nem agütsüba, pai melaba ajak benshitsü Kibuba ne Tsüngrem o nenoki nendaka angati süra, Kibubai alima kin ajak madak nenok yutsütsü. Aser Kibuba ne Tsüngrem ola nenoki angati süra, item temoatsü ajak nenok madaki arutsü aser nenok sülen anidaktsü ta Tsüngrem o jagi ashir. Asenoki dang Tsüngrem tsüngdang ajemalua tashi anga pa sülen anidakra, Tsüngremi Tazüngkünem 28:1 nungi 14 tashi nung nangzüka aliba temoatsüji ne meyong asütsü, kü meyong asütsü. Anungji asenoki Tsüngrem dang shidi. O Tsüngrem, iba küm tenzüka aodang, kü nem ajemaluba, tashi angaba, mulungsentsü poktetdakjang ta asenoki Tsüngrem dang shidi. Kü lenmang nung tamajung kar dang alira Tsüngrem, nai metongshijang. aser teti tatem maka lemangi ni aniang ta asenoki iba sarasademji Tsüngrem dang ashitsü. Iba temoatsü mishiba sarasadem ya asenok timtema ka ajemalua nokdaker taka makanga sarasademtsü asenoki iba sarasadem ya agitsü. Anungji asenok ajak yimli bilema ken nokdakti, asen teka makanga Tsüngrem dang iba temoatsü agizüktettsü asoshi ajemaluba aser tashi angaba tanelaji kü dak adokdakjang ta shia külemi dang sarasademdi. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Taküm Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang tua. Oba, ne temeim, ne taochi ajanga dang o Kibuba Yisu, onok taküm tanü tashi Oba lir. Oh, hallelujah, o Kibuba Yisu, iba küm tenzüka aotsü. Oba, onoki ne temoatsü nüngdaker. Aser Kibuba Yisu, onoki ne mangdang nüngdaker, ne lenisüba nüngdaker. Oh, hallelujah, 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 o Kibuba Yisu, Tanela Temeshi na onok nai moajang, nai moajang. Yangi ne chirtemi, o Kibuba Yisu, nai ne dak nübushiba ola, Oba, nai angashidar. Anungji kecha taküm kibong, o Kibuba, nai ozü arogo moajang. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Onok nem taküm arishi moajang. Iba küm, o Kibuba Yisu, onoki ne sentong angateta, o Kibuba Yisu, ne nüngdang oludakja aliba taküm kibong asütsü, Oba, nai moajang. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O Kibuba Yisu, onoki ne nem tenüngsang. Kotaker Tsüngrem, onoki na metetba, ne tenüng amshiba kisüngji dang masü, saka Oba, ochi mulung agi na meimtsü. Oh, hallelujah, Oba, nai mulungba ama onoki ne yimli tamabushitsü, ne temeshiba tamabushitsü. Aser o Kibuba, temeshi temerük taküm nung jaja aotsü iba küm, Oba, nai yariang mahi. Oh, hallelujah, ano koshia Oba, onoki ne tsüngdang ajemalua tashi anga jajatsü merangdang, Oba, nai yariang, nai moajang. Iba küm tanü nungi tenzüker ne tsüngdang Oba, onoki tashi anga ajemalua, oh, hallelujah, onok taküm tenzüka aodang, nai moajang ni ta dang, Tebu Tsüngrem dang mepia sarasademer nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Amentsü junger. Tarensen ti, tenla meshitettsü. Iba mapang kümsen tenüngsang tenla, temoatsü tenlatem bendenba mapang agitsü, asen sanüker nem mapang agütsür. Küm tasen tepela telaka zünga metetdaktsür Mr. and Mrs. Chungshimanen, Mongsenyimti, Tangkan, 35, kümsen telaka zünga metetdaktsür. Tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajangma. Sarasademdi. Tianglur Kibuba, küm tasen ka, onok taküm aser rongsen sempet ne dang telatettsüsa, nai iba mapang tajung moatsü nung. Hallelujah. Praise the Lord. Sentsüwangshi kodang ajak ne nem dang agütsür. Iba tela mulung nung inoktsütsü asoshi koika, ne tenüngsanga, adentena tela ama lir. Kibuba Tsüngrem, Tanela Temeshi ain tashi agi meshitetjang. Aser nai koikati telar parnok ajakji küm piyonga liaodang, moshia, talila dang ano ne dang telatsüsa moajangma. Ajak takalaka taküm arishi parnok nem moajangma. Kibuba Tsüngrem ano shirnoki telatsü asoshi parnok tenük tapok lir, teben tatsü lir. Kibuba tela mulok tongtetsüsa nai parnok amshiang, parnok den nai jembiang. Tanü mulungso tela, tepela tela, takok tela, kümsen tela, mezüngdang mapa tepela tela mulok nung inoktsütsü nema lir. Kibuba nai iba tela meshitettsür. Anüdok anülu ajaklen, Kibubar wadang asoshi item telatem amshiang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba manasang. Amen. Asenok teloki ken ka tena teti, ken züngdangba 127, hymn number 177. Taküm yipru nung timtem alita, ajak samar ama nai bilemteta, ne temoatsütem kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga. Temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Shisa pulu khuret bener na lirma, ne kangki chitareta bilemerma, temoatsü züngra mulung sangwatsü, anogo shia nai ken tajungtettsü. Temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga. Temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Kodang nai tangar ali o repranger, Khristai nangzükba rongsen bilemdanga, kodang nung ne senden aser kodangi, rongsen agi kodang aoa lizüktsü. Temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga. Temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Lendong tulu tila nung mulung tajung, ajak nung Tsüngrem mirtsübu ateli, ne arishi peyong Tsüngremlartemi, tesünep teyari nung tenalitsü. Temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga. Temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Tarensen tuku, temeja ken in charge, Mr. Moainba aser Mr. Temjinwati, tang par telok nem ken atentsü mapang lapoktsür. Tsüngrem mapa tesüngmangtsü, taküm tasen pa nungi, mangdang tasen pai agütsü, pai mulungba nung apusoti, ano tasen, ano tasen atoka lir, atoka lir. Pa sentsüwang shijung kai atu, jung kai atu. Ya angati, ya angati, kotaker sempet, kotaker sempet. Pa temeshi, pa temeshi, pa nüngsangti, pa nüngsangti. Kotak sanjanu tesangwa, tasen ne dak yaloktsü, iba tashi tasen bener, takokba nung pa sülen oti, taküm tasen, taküm tasen renema lir, renema lir. Pa sülen wang, asen kümzüktsü, pai kümzüktsü. Ya angati, ya angati, kotaker senma, kotaker senma. Pa atangji, pa atangji, pa tushiti, pa tushiti. Kibubai na jataki, wadang tasen jenti lir, tepela nung pa tenzüktsü, mulung süa taküm tenlati, kümsen munger, kümsen munger, atenshia lir, atenshia lir. Pa taoji ko, pa taoji ko, rang agizüktsü, agizüktsü. Kotak rongsen, kotak rongsen, kotaker senma, kotaker senma. Pa temeshi, pa temeshi, pa külemti, pa külemti. Taren Center, lai azüngtsü Mr. Imsenmong aser Miss Imlichungla Jamir. Ephesa 2:19 nungi 22, Mati 7:24 nungi 25. Tang lai azüngtsü mapang lapoktsür. Temeshi lai Ephesa 2:19 nungi 22 ni yamai azünger. Anungji joko nenok ainer aser yimjini aruba nisung masü, saka temeshibur den nenok yimsübur aser Tsüngrem kinunger. Nenok tenyartem aser ainkartem tazüngdak ma nung yanglu, aser Khrista Yisu pa sasa kinük lung tongtibang lir. Pa dak ki ajak shitak sütepa yanglua, Kibuba nung tenla ki indaktsür, aser tanela nung Tsüngrem talidak ki alitsü asoshi, pa dak nenok sütepa yanglur. Iba ya Tsüngrem o lir. Temeshi lai o, Mati 7:24 aser 25 yamai azünger. Anungji shibaisa kü o itemi angashir, aser inyaker, pa lungma nung ki asüba shisa taka nisung ka mesüka lir. Tsünglu alu, tzü metsüng atok, mopung aon, aser item jagi iba ki dakji nungshi, aser ibaji melao, kechiaser ibaji lungma nung azüng. Tsüngremi pa o angashir ajak moajang. Tarensen 11, onük, tamendakdak jangja tenzükti. Tang onük jembir nem mapang agütsür. Tepela küm tasen salem, tekülemertem ajak dangi bena arutsür. Aser iba 2025 küm tasen ya, asenok ajak asoshi Tsüngremer temoatsü agizükba aser tepela nung aliba küm ka südakjang ta sarasadema nenok ajak moatsür. Temeim sentong lenir, akümtsüba aliba sanüker, aser Yisu Khrista zünung külemzüm süsemba amangba purtem kuinaka lir. Nenok ajak dangi ni asoshi kibongi Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Asenok senep tenzüker jokola kenda ka jungti aser talangka ani bilema menogo, aser asenok shibai metet aika yasüng menuang mejanger litsü akok. Anungji ano ani bilem kanga dang lir, saka iba küm tasen sentong ya küm nung kendang arur. Anungji asenoki oda tanü yabo arema amentsü asoshi mepishir kü nem minute 25 ka ja lir, ni akokba tashi agi tekeratibang nung kü onok tembangtsü merangtsü. Arogo sentongtem rongnung, ajaki sapua aruba sentong tongtibang kaji, tanü iba küm tasen sentong ya lir. Aser iba sentong tulutiba rongnung ka nung, Tsüngrem o ka lemsateptsübaji, maongka olura ta bilema, Tsüngrem tenüngsanga, Tsüngrem o tatsüka jembitsü asoshi, tanü yangi sarasadema noktaker. Taküm asenok küm tasen sentong onükji, tamendakdak jangja tenzükti ta agüja lir. Aser iba onük nungi tanap aser tao nung ta asenok den anaben jembitsü. Anungji sentong nung agüja aliba lai tukong 2, Mezüng Korinth tapu 3 tukong 11 nungi tanap asenoki jembitsü. Aser tanabuba lai Kolosi tapu 2 tukong 6 aser 7, iba nungjagi ajemdaker külen tao nung ta lemdanger jembitsü asoshi sarasadema renemogo. Amanger Tsüngremi asenok pa o ajanga moatsütsü ni sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne o ka ajanga lemsatsü, nai kü nem ne o agütsü nung ne tenüngsanger. Kibuba taküm Tsüngrem, kü taküm alishi ka dang, mapensaba meperiba agi sünga lir, kü dak ranglokra bangla, Tsüngrem na nungi temoatsü mangutsü. Anungji kü tashi mait nai samajang, aser kü dak rangloker masü saka ne dak rangloka, ne o nungi onok temoatsü angutsü asoshi sarasadema, onok temulungjang renemdakjang. Aser ni masü, saka ne o ajanga tanap yangi onok nisung shia mulungjang nai jembiang ta, Yisu nungi ne teyari mishia sarasademer, Oba na mulungsang. Amen. Mezüng Korinth tapu 3, tukong 11 ji ni yamai azünger. Kechiyong koba yangerogo, oda Yisu Khrista, iba dak alema shingaia tanga meyangertettsü. Mezüng Korinth tapu 3 tukong 11 nung ya, jungjunga kodang asenoki sarasadema reprangdangdir yangi, kanga dang tongti tesayuba ka asenoki angubaji, Yisu Khristaji dang tamanger ka tamang yangerdak, tamanger ka tamang tamendakdak chichibaji lir ta asüba tangatetba idaki angutsü. Kechiaser Yisu Khrista dak alema shingaia asenok taküm tamang meyangertettsü ta idakji zülua asenoki angutsü. Paul mapang Korinth yimti nung ya tiyazü tesayur aika dang poktet asü. Aser tiyazü tesayur aika dang adoka, shitak masüba tesayubatem tapu aika sayua, nüburtem rongnung makmak shimak jenti adokdakja, aika Tsüngrem dak nungi pila mashilemangi ani ta asü. Aser ibaji dang masü saka iba tiyazü tesayuba adokba ajanga, arogotem nunga teraksa jenti adokdaktsü. Tiyazü tesayuba jagi, parnok tesayurtem jagi, parnok tesayuba indangji dang sayu masü, saka ano Yisu Khrista osang dang jung kangki otsüjia, parnoki nüburtem nem ibaji aija, Ibaji tiyazü tesayuba ta asübaji sayua, nüburtem rongnung aji tangatetba tai agüja, Tsüngrem dak nungi piladaktsüba iba tatalokbaji aika liasü. Aser iba tensa nungji Pauli iba Korinth shitiba ya zülua lir. Anungji iba tensa nungji iba context nungji amendaker külen, Pauli idaki tesayuba kar agütsüba tanep yangi tangatetba kar ni yangi lemsatemner. Mezüngbuba nung, tamendakdak shitak makara bangla, Pauli idaki tesayuba agütsübaji, tamendakdak shitak makara bangla, taküm nung nükjidong madongtsü, aser taküm tetezü makaba taküm ka asenok asütsü. Tiyazü tesayuba aika dang lir. Anungji item tesayuba rongnung asenok alidang, na tamendakdakji jangja makara bangla, na taküm jenjang makai akümtsü ta asüba tesayuba. Na kong amendaker, iba jagi ne taküm nükjidongbaji sayur aji. Aser iba foundation, iba tamendakdak jagi ne nükjidong tonga odaktsütettsü. Na koba nung amendak, iba yariji dang na tatem mangadongtsü. Anungji iba tamendakdakji kanga tongtibang ta asüba tesayuba Pauli idaki agütsüba asenoki angutsü. Tamendakdakji meshidak süra, oda tashi maitba, ochi masüba, mela mela, melenshiba ka dak asenok amendakra bangla, aji agibo taküm jenjang makai kümdaktsütsü, aser nükjidong makaba taküm ka dang naji südaktsütsü, aser iba jagibo tatembang tonga anir motettsü anungji taküm ka asoshi tamendakdak shitak agütsüla ta Pauli tesayuba agütsü. Tanabuba nung tangatetba ka iba lai nungi asenoki angubaji, Yisu Khrista dak alaka shinga ya tanga meyangertettsü ta asür. Tetezü, Yisu Khrista dak alaka shinga ya tanga meyangertettsü ta asür asünungji, meimchiri meimchir asoshi yangertsütsü makoktsü. Mesüra bangla pei sasai pei taküm asoshia, aji shitakba tamendakdakji yangertsü makoktsü. Shinga ya shinga asoshi tamendakdakji agütsütsü makoktsü. Iba asoshi meimchir dak tashi mali. Iba asoshi meimchir dak tashi temetet, wisdom, mesüra bangla knowledge, tashi temetet, temetetba, tangatetba mesüra bangla asenok dak ibaji inyaktsüba tashi, capacity, iba capability, ibaji asenok dak malia ta asür. Anungji, meimchiri meimchir asoshi tamendakdak shitakbajibo magütsütettsü, anungji asenok tamendakdak shitakbaji meimchir dak masü ta Pauli idaki tangatetba agütsü. Tasembuba nung, ano lai nungji 1 Korinth tapu 3 tokong 11 nungji shia aliba amaji, Yisu Khristaji dang ochiba tamendakdak ta tangatetba ka asenoki angur. Yisu Khrista dakji alema, tanga tamendakdak ochiba kecha malia ta asür. Yisu Khrista dak kechi yangergo, iba dakji alaka yangerlokdak tanga kecha malia ta asür. Tetezü, Khrista dak alaka chichiba tamendakdak tanga kecha malia ta asür asenok meimchir, Khrista dak amangertem asoshi. Anungji, tanü asenoki iba lai tesayuba nungji ajemdaker, tanü tensa nung asenok amangba purtem asoshi, asen tamang jenjang mechimi nokdaktettsü aser tejakleni asenok otettsü asoshi, asen tamendakdak shitakbaji kechi asütsü, iba indang ano tera külemi yangi shisadangner. Tanü, na ya na asoshi, tamendakdak chichibaji kechi asütsü ta bilemer. Aser nai ne taküm nung, ne tamanger ka ama tamang tamendakdakji na koba nung amendaka lir ta nai shiteter. Asen akaba rongsen, mesüra bangla asen temetetba, mesüra bangla asen atianu tajung kar dak, tembar tajung, lenir tajung, mesüra bangla tatsükok dak, security kar dak asen takümji amendaka liasü. Tanü meimchirtem aikati alima tashi balala dak amendaker alitsü meranger aji. Doctor Martyn Lloyd-Jones-i yamai ka shia lir. Any foundations in life that is not Jesus Christ is doomed to fail ta pai shia lir. Taküm asoshi, tamendakdak Yisu Khrista masübatem tanga kechisa lir, item ajakji tamakok tenzükdak. Tetezü, tamanger ka asoshibo Yisu Khrista dakji dang amendaktsüla ta asüba tangatetba ka pai yangi jembiba asenoki angur. Süra bangla, kechiba, tamendakdak shitakbaji Yisu Khrista ta shia. Asenok meimchir asoshi tamendak nütsü aika dang lir, asen meketa. Saka kechiba Yisu Khristaji dang shitakba tamendakdakji ta asübaji ashir. Alima nung, prangshia aliba aser temulung alemdak ajakji jangratemtsü kaji asenok meketa aika dang lir. Saka itemji ajakbo teti asoshi dangbo maliraji. Sentsü jina akümer. Mesüra bangla tashi media akümer. Melenshir, ochi meshi akümer aser raksa aor itemji. Alima nung akabatemjibo raksarji. Saka Yisu Khrista dak amendakbajibo teti asoshi. Aser iba indang kuli kar ni yamai shir. Kechiba Yisu Khrista dak amendakbajibo teti asoshi ta shir. Iba indang ni kuli kar shitsü. Ibri tapu 13 tokong 8 nung yamai shia lir. Yisu Khristaji yashi, tanü aser teti tatem maka kasa dang lir. Yisu Khristajibo kodanga memelenshir. Alima meimchir melenshia kasa, tensa tia melenshia kasa, asenok tangatetba asenok takinaba melenshia kasa, Yisu Khristajibo kodanga memelenshira ta sür. Yisu Khristabo memelenshiba Tsüngrem. Anungji pa dak ne Khristan taküm aser tamangji amendakrabangla, tangar ajakji melenshia kasa, tangarji lawa kasa nabo memelenshi melawi nokdaka litettsü. Kechiaser Yisu Khristajibo memelenshir. Anungji memelenshiba Khrista dak amendakbajibo teti asoshi aser idakjibo na nükjidong tonga jajatetja ta sür. Kechiaser Yisu Khristajibo memelenshir. Memelenshiba Tsüngrem dakji na amendakrabangla na memelenshi tatem atongtsü. Ano, Yisu Khristai pei nüburtem kodanga metoktsüra ta sür. Ibri tapu 13 tokong 5 pei nungji yamai shia lir. Kechiyong Tsüngremi pei sasa shiogo, ni na kodanga metoktsütsü. Ni na kodanga metoktsütsü. Ne tsüraburi na toktsütsü akok. Ne tembar tajungi na kenübo toktsütsü akok. Mesüra bangla ne kinungtsü, ne kenüngboi, ne spouse na toktsütsü akok. Na akaba rongsen jagi kenü na toktsür oa toktsü akok. Aser na koba jenjang lir, iba jenjang nungjagi na kenübo anü na toktsü akok. Ano nai meima aliba nüburtemi na toktsür oa kasa, Yisu Khristaibo na metoktsüja ta laishiba jagi jangja jangja shir. What a privilege. Tsüngrem dak amanger ka, Tsüngrem chir ka asoshi, asütsü asübaji, koda privilege aji asenok. Pai na kodanga metoktsüja ta sür, pai ni kodanga metoktsüja ta sür. Tsüngremi na metoktsüba, tajangshiba akaba aika asenok yangi alitsü ta ni bilemer. Tsüngremi ni metoktsür, Tsüngremi ozü ki metoktsür, kuli aika ni ashitettsü. Asen Tsüngremi metoktsür ako no asenok metoktsüra. Kodanga metoktsüba Khrista dakji nai amendakrabangla, idakjibo na marakzi tatem tonga litetja ta sür. Anungji Khrista dakjisa amendaktsüla ta sür. Yisu Khristai ne takinüba ajak agütsütsü akokra ta sür ano. Yisu Khristaji memelenshiba dang masü. Aser pai asenok metoktsübaji dang masü. Saka pai asen takinüba ajak agütsütsü akok. Philippi tapu 4 tokong 19 nung ashir. Aser kü Tsüngremi Khrista Yisu nung pa sentsüwangshi nung pa rongsen yari nenok tenüngdaktsü ajak agütsütsü. And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus, ta shia. Yisu Khristai ne mulungjang taroktiba nung ne takinüba aser ne nüngdakbatem ajakji meteta lir ta sür. Anungji kodang nai ne taküm aser tamangji Khrista dak amendaktir, na kechi nüngdak? Ne mulung taroktiba nung nai kechi akiner. Ne tetsüraba kechi lir, ne tiyongyaba kechi lir, item ajakji pai meteta agütsütsü aser na anüng abonga malitsü. What a blessing. Na Tsüngrem temoatsü olura koaji. Anungji Khrista dak amendakbaji kanga dang tongtibanga. Kechiaser Khristaji kodanga memelenshir, aser paibo kodanga asenok metoktsür, aser ne takinaba ajak meteta ne nem agütsüra ta sür. Ano pezübuba nung, mezüng Johan tapu 3, tokong 5 nungi ni tangatetba ka yamai bena aruner. Aser aji, tamanger shiaji Tsüngrem chir kaka asütsüla ta asüba tangatetba idaki shia lir. Mezüng Johan tapu 3 tokong 5, aser temenen akintsü pa jungkai adok ta nenoki metet, aser pa dak temenen mali ta shia lir. Kodang asenoki asen tamang Yisu Khrista shiba temenen mali, temeshiba taküm lir, kodang pa dakji amendakdir, asen temenentem ajak meshiteta kümdaktsür. Tetezü, pa jungkai adokba, aser pai pa taküm bendanga agütsüba ajanga asen temenen akintsü asoshi, asenok nem iba tashiji agütsür. Aser idangji asenok meshiteta, pa chir chichiba asenok akümer. Aser iba temenen maliba dak amendakba jagi, asen tamang nükjidong tonga anitsü ta sür. Anungji, pa chir akümtsü asoshi, temeshiba dakji asenoki amendaktsüla. Temeshiba dak amendakra bangla, asenok len mechimitsü. Temeshiba Khrista dakji asenok amendakra bangla, Tsüngrem chir ka ama taküm nükjidong asenok tongtettsü. Anungji temeshiba Tsüngrem chir dakji asenok amendaktsüla. Tamangertem aika, taküm nung, takoksa tulu achiruba, aser tamanger ka nükjidong metongtetba tera kaji, tamendakdak shitak meyutetba ya lir. Laishiba nung, Tsüngrem chirtem asoshi, Khrista dak amendaktsü tesayuba tejangja agütsür sür nung. Aser idakjia, Tsüngrem chirtem asoshi, taküm aser tamang nükjidong atongtsüba sür nung. Aiben asenok meimchiri, alima tashidak amendaker. Alima tesayuba baladak dak asenoki amanger aser iba nungji asenoki aiben amendaker. Mesüra bangla influential leaders tem kar dak asenoki temulung alemer, idakji asenoki amendaker. Tsürabur tajung aliba agi, idakji temulung lema asenoki amendaker. Asen ali rongsen tulu akaba, Tsüngremi rongsen tajung moatsü nungji idakji amendaker asenoki temulung alemer. Mesüra bangla asen jenjang, asen position, ibaji junga aliba, asen status junga aliba, iba jagi aiben asenoki idakji amendaker temulung lema alir. Item tashitemjibo teti asoshi masü sür nung. Ken asoshi dang, sentsü lashia alidak asen taküm tamang amendakba ajanga, taküm nung aiben asenok tamakok achirur. Tanep lai nung ashiba ama, asen tamang yangerloktsü asoshi, asen tamang amendaktsü asoshi, Khrista dak alema, tanga shingadaka, aser shingaia asenok tamangji meyangertsütettsü sür nung. Meimchiri, tanga lenmangtem, aser tashi balala dak amendakba ajanga, tamanger ka taküm, tamang len aya aor, aser tamanger ka taküm nükjidong metongteter. Aji tamendakdak shitak nung mamendakba ajanga lir ta sür. Tanga lima tashitem ajakji lisem lidang, sama aotsüba lidang aji, kanga dang merena litsü akokdang, saka ibaji teti asoshi masü ako, aji sama aotsüba lisem lidang, teti asoshi masü, samatsüba sür nung, iba nungji asenoki aiben temulung alemer. Saka Yisu Khrista kangki tashijibo, yashi, tanü aser teti tatem maka kasa dang aliba, memelenshiba marakzüba tashi. Pei chir, pei nübur kodanga metoktsüba tashi aji Yisu Khristaji. Aser pa dak chinokra ajak mulungjang taroktiba tashi meteta, nüngdaktem peritsüba tashi aji Yisu Khristajibo. Anungji Yisu Khrista tashi dakji amendakra, ajibo marakzü, mesamatsü, aser teti noktaka litaji. Idakjibo asenok taküm nükjidong atongja ta sür. Temeim atianu, ne taküm nunga tamendakdak jangja liasü masü? Na kong amendaka lir? Ibaji mesamatsüba tamendakdak amendaka lir ta nai jangja meteta liasü masü? Mesüra nai na amendakbaji jangja memeteti aliasü koda? Tamendakdak jangja liasü maliaji temeim atianu. Küm tasen nung aseni memetetba tia aika dang ajanga aotsüba asenok tanü nungi apusür. Iba küm yagi ne nem kechi benarutsü tsür memetet. Iba küm ya lia aodang nai kechisa achirutsü, ajangteta otettsü asü majangtettsü. Iba situation asenoki meteta maka. Anungji, memetetba tia aika ajanga aotsü asoshi asenok apusüdang, tajemdakdak mejangjai. Mesüra bangla tamendakdak meshidakba nung amendaker apusüra bangla, asenok lenjemi jago. Tatem metongi asenok laotsü aji. Ne taküm tamang jenjang kong amendaka lir ibaji asenoki jangjadi. Tanü asen putu, asen rongnung, shidak mesükba, aser temulung lemtsü tashi tulu akaba tesayuba, aser inyakyim balala aika asen meketa lir. Satanic church tashi tanüsa asen alima tonga arua lirko. Item alima tashitemjibo, mapang aser tensa melenshia aoba nung külemi melenshia adoktsü aji. Aser idakji, asen tamendakdakji yua lira bangla, asen tamendakdakji idakji raksatsü aser melenshia idakji asenok tamangji raksadaktsütsü. Tang shidak aser ochi ama asütsü akok. Aser iba jagi na tangbo jangratemdaktsütsü akok. Saka tamanger ka alizüng tonga manitettsüba alima tashi aika tanü asen meketa lirko. Anungji, ne tamang kong amendaker, aji kanga dang jangja dang amendaktsüla. Asenok tasüdang nungi tamanger, Christian ta sür asüba tamanger. Jokola iba tamangba nungi asenok kümai ka dang arur. Aser iba ama tamanger ka ama Tsüngrem den kümbai ka jaja arudang, asen tamang amendakdak mejangjai lira bangla takoksa tulu akono. Laishiba ashir, Tsüngrem chir ka asoshi, Yisu Khrista dak alema shinga ya, aser shinga daka tamang meyangertettsü ta sür. Tetezü, Khristaji dang tamanger ka, tamang tamendakdak shidakbaji ta sür. Asen Kümzüksang Yisu Khrista dakji, jangja jangja, asenoki asen tamang amendakra bangla, idakjibo takokba lir. Anungji temeim adianu, asenok asoshi tamendakdak shidakbaji Yisu Khrista ta Laishiba jagi ashir süra bangla arok. Asenokbo jangja jangja Khrista dakji amendaker külen iba küm tasenba ya tenzükdi. Tsüngremi pa o ajanga asenok maneni moajang. Onoki akineba ama Tsüngrem o teratet agi tesentepertem ayongzük nung, teloki pela agizüker Tsüngremi sanüker taküm aser wadang maneni moajangba. Tanü sentong nung shilem akirtemi arogoi akineba ama ne sempet tajungtiba agi takok ngua tesentepertem moatsü nung nenok dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm sempet maneni moajangba. Sentong renema aliba tema aru nung, teloki tenüngsang agüja, külemi dang shilem agia, ken züngdangba 39, ken züngdangba 39, Ni aniang O Yihova, choir master ya nir, asenok ajak noktaker külemi tendi. Ni aniang O Yihova, bendang lia jala, Oba na tashi tuluba, sütali moko meyen, kodakji yongtsü jitakjang, Amentsü. Taonung, aonung sentep sentong, pezübaji nungi tenzüktsü, anungji, tanep yamai lungsua aruba ama, taonung tekülem nunga sarasadema arua tenang ni ta asüba ka metetdaktsür. Asenoki sentong tembanga külemi dang sarasademi, onoki ashiba ama asenoki sarasademdi. Yisu Khrista dak tera yanga asen taküm jaja aotsü Tsüngrem dang tashi tasen ka meshia külemi sarasademdi, aser iba sarasadem tembangtsü onok jembir dang asüngdanga atar. Külemi dang sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, ne dang sarasadema iba tekülem tenzük. Tekülem tepiyong, na onok den aten. Nai onok moatsü nung, ne tenüng kanga dang asanger. Kibuba, iba tekülem nung shinoki sa shilem tajung ka kiogo, nai parnok moajang. Tarutsü nunga Kibuba, temaba jenjang nung nai parnok ajungketa amshiba ajanga, Tsüngrem, ne kuli süba nung shilem tulu agia, ne wadang takok ngudaktsütsü, nai parnok taküm moajang. Kibuba, onok tanep onoki akineba ama, Tsüngrem, ne dak amendakba tamanger onok asütsü. Na marakzüba Tsüngrem, memelenshiba Tsüngrem, aser Kibuba taküm Tsüngrem oba, kodanga nai metoktsüba Tsüngrem, aser onok nüngpak ajak metetsang Tsüngrem. Ne dak amendaktsü asoshi nai onok dang Kibuba melar asünungji, Tsüngrem atangji, onok ne dak amendaker iba küm tasenba nung jajadang, aibelen masütsü, saka Kibuba taküm nükjidong ataloka iba küm tepiyong onok jajatettsü iba taoji agüjang. Iba o bener onok sensa lidi, sensa liaka na tebu temeim, techir taoji, aser Tanela Temeshi tatemba tang asüteti, onok ajak madak lia aniang ta sarasademer, oba nem mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi,